Jesus Christ! Wait o, Bob, you wait, you get kidney problem. Nothing go do you, bro. Bob, Nothing go do you, Bob. Nothing go do you. Never reach like that. Which one be say make I sell my car? Which kind talk be that one? Ah. Hold am, hold am, hold am. Mo can go, mo can enter motor now. Okay, ladies and gentlemen, it's your boy Bob Too Funny. Area ta, guys. There's this friend of mine, a content creator. He has about 100 and something thousand followers. So a lot of people have been like, I should cut the guy off. That he's a very bad person. He's a dangerous person. But I no be person wey dey cut person off like that. Una go know the guy, Investor. So I decided to run a test on him, a health test. So I met this doctor friend who helped me to prepare a fake kidney result. I wan really test this guy. Last month he bought a car, a Spider, just like my own. So I know things wey I don do for that guy in the past. Wey I know, I don sacrifice a lot of things for him wey I no fit even dey talk here. So I wan know whether he fit sacrifice something as a payback to me. Make I know whether wetin people talk na true. I no wan talk how I wan take run the test, but make una just watch am. If the guy win this test, make una just follow me, make we celebrate am. But if he fail the test, if he lose guard, anything una wan do, make una do. Una wan insult am, make una insult am. I don invite am, make he come my house. Make we wait. Just guys, make una stay. Enjoy the prank, no insult. Let's see how it goes. Let's go. Camera, Investor don come. Investor don come. Come on. Bro, you don see am? You don see am? You don see am? Guys, he's about to shut down. Let me see if this guy really loves me. Abi, whether he go sacrifice something for me, bro. No. Give me that. Bring that result. The result. No, leave that one. Leave that result. Just, you go carry me like say, just hold your hand. Hey. Small, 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 small. Oh, put me in the mood of sickness. Focus. Small, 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 bro. Small, small. Wetin dey happen, bro? How far? Abeg, small, small. As we hear the sound of your car, then we come begin to come out. Abeg, How far, guy, come put hand, abeg. Ah, bro, wetin dey happen now? I dey surprised sef. I no understand. You go fit come down. Wetin come dey happen? Where your car dey? See where I park, na here I park. You park far o, you for drive come inside. I no know say you don reach like this now. Plenty car, abeg, bro, hold am, abeg. Small, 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 small. Hold am first. Mo dey try reach car close. Abeg. I no understand o. I no understand. John just sick finish, you come dey sick. Wetin dey happen na, bro? Clinton, wetin dey happen, abeg? My brother, no be small thing o. No be small thing. I no even know. Come, no, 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 hold am, hold am, hold am. Mo can go, mo can enter motor now. Abeg. Bro, abeg, hold am, abeg. Open the car, open the car. Abeg, open car first. Small, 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 small. I fit walk. Just hold me for hand. Hold me for hand. Hold me for hand. Just make Hold am, hold am. Cross my hand for your neck. Put your hand. Abeg, small, small, Abeg. Small, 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 small. Investor. Eh? Bro, no be small thing o. Wetin come dey happen now? I no understand. Open car, open the this thing. Open car first. Abi you go drive come front? Hi, Jesus, no, no go reach. No go reach. Wetin dey happen now? Follow the outside. Na for back I go dey. Na back. Abeg. Open back. Bro, small, small, abeg. Ah. Don't worry, don't worry, don't worry. I no understand o. Which kind temptation be this one now? Wetin dey happen now? I no understand. Abeg, you come sit down, come sit down, abeg, come sit down, come sit down first before we dey talk. Make I just rest my body on top the car first. Enter motor na, mo dey go now. Which kind thing be this one now? Just help am small, abeg. Oh, God. Wetin dey happen, abeg, Clinton? Wetin dey happen? Papa, I mean, na my here, here, just now. E don reach like 2 weeks, more than 2 weeks wey this thing start. E dey hook me here, like I no dey get. Sometimes, be like say my eye dey turn. You don see any doctor? I no dey. Where that thing? Na wetin you hold? Open am now. Wetin you hold be this? I no understand. So which kind devil be this one now? Which kind? This one just tire me. Come be like say na wetin dem send, abi wetin? I don't just understand what kind of attack. Wait, I no understand. I no understand. I dey see kidney this thing. Na that thing be that. See am, this left. Wait. Kidney stops. Wait, abeg, see, make medicine no be play. Which kind thing? Wait o, Bob, you wait, you get kidney problem. God. Rest on my brother. Na so. Jesus Christ! This thing just dey keep am just for himself for how many days? Jesus Christ! Now the thing wey don get worse like this. Now I go come dey talk am. Abeg, no vex, sorry, abeg. Don dey, I don dey witness am since so, but I no know say na him. So na him. Mo dey go hospital na. Enter motor na, mo dey go hospital. Make I explain finish, baby. So na 2 weeks ago, I come dey dey weak. Like, I no dey get myself. My eye go dey turn. Sometimes something go dey hook me. So I no fit endure am. Na here I go hospital. Doctor ask me how e take do me. I explain everything give am. He say they gats do scan. Baba, na the scan wey dem do be this so. And the level wey e dey now. Wetin be the thing now? Make I understand now, because like this now, my head just full. God. God have mercy. Because as you call me say investor come o, come carry me go, I just rush come here, I no come understand. Me wey call you make you come carry me, you no ask me where my car dey. Wetin I tell you? So I tell you, I dey tell this guy say, oh, I no see Bob car, wetin dey happen? If you remember when I tell you say my car no dey. I tell you say my car no dey. I tell you say my car no dey, but I no tell you where my car dey. Baba, I don sell my car. Wait. I don sell my car. Wait, e don reach for you to sell your car? I no understand. Wetin? But this thing happen for like, e happen when I no expect. No be me and you dey talk. No be me and you dey talk last month. I been tell you that business wey I do. All my money, everything I put am for the business. Abeg, make I understand. You sell your car to take. You never reach to sell your car now. Doctor scan me. Doctor scan me. I swear. Doctor scan me. They say I gats go for transplant. I gats go for transplant. See, and see, if this thing na joke, me, I no dey like, I don dey like anything. This kind thing, I don dey, I no like this kind thing now. I just call you first, make you carry me dey go hospital, and then I say make I tell you this thing here. Make you no come be say if we reach hospital, if anything happen, if anything happen, make you know say I don tell you. E get as e be say we reach hospital, you come dey hear am from doctor. Make I tell you now why you use my mouth. But no dey talk this thing wey you dey talk. Na no dey like this kind thing. Na this way you dey talk, e get as e dey do me for body. Na I no like this kind thing. No dey talk this thing, abeg. I don sell my car. Wetin they say for both my travel na 20 million naira for to transplant one kidney for me. Na 20 million naira. I sell my car 6M. Then I been wan sell my Prado, but e get business. That business wey I tell you. Yeah. So I borrow money, use do the business. So I come use my Prado, my Prado particulars as collateral. So I come call the guy. I call the guy, tell the guy whether he fit release am, release the Prado, make I sell am. He say no. Say I gats bring the money first. Before he go use the Prado give me. So he hold my Prado particulars and my key, my Spider, I don sell am. Then e get one of my land wey I sell. I join everything together. I don make up to 10 million naira now. So I still dey look for 10 million. Make I complete at 20 million. Wait, how we wan take do this kind thing now? Me, I no understand. Where we wan go carry 10 million from now? I no know. I no understand. If normally I pass that money, I pass that money. I know myself. I pass 10 million naira. But I no know why devil just wait for when I do business. Come be like say I empty. He just carry this one come. Just calm down. Just relax. Bob, abeg, abeg, no be wetin go dey bring tears now. Bob, which kind thing be this one now? Nothing go do you, bro. Nothing go do you, Bob. Nothing go do you. Bob, now, calm down now, bro. No dey cry now. Every time you just dey cry, cry. I know, Bob. See, listen to me. What is the way forward? Wetin be the way forward? Make we know wetin we go do. What is the way forward? Wait, you don call any of your family member? Everybody dey run around money now. I say make I call you, make you come. If you carry me reach hospital, make I tell you, but make I tell you here. All of us na brothers, we be friends. I no fit hide anything, bro. Abeg, you fit sell your car. You fit sell your car. At least if you sell your car, 6 million. Normal, you go, your car still hot. 6 million naira. I fit add am, e go be 16 million. No how, no how. I forgot. Wait, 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 Bob, I no understand. Make I sell my car. Abeg. Investor. Who else I go run to? Wait, wait, make I understand. Make I sell my car. If John, you know say this car, what, this car never reach 1 month wey I buy am. And na my first car be this, but if John, if John get, John fit sell for me. I know say John sick finish, money finish for John hand. Na the same money wey Bob don spend. I swear to God. I swear to God. Bro, abeg, abeg. Hold yourself, hold yourself, abeg. Jesus, wait, abeg, hold, hold, hold. Bob, abeg, abeg. Wetin be this one now? Wetin be this one, for goodness sake now? Wetin be this one now, Bob? Bob, abeg, small, small. Bob now, Bob. Wetin be this one now? Investor, how far? Investor, how far? Bro, I no fit sell my car. I no fit sell am. I no fit sell my car. Wetin you dey tell me? I no fit sell my car, bro. I no fit sell my car. This car never reach 1 month. This car na my first car. Na my strength be this. You say make I sell am. Investor, na dey talk. If I get the money, I for do am, but I know you know say I no hold money for now. Car wey person buy wey never even reach 1 month, guy. Reason am now. Reason am now. No dey talk, abeg. No dey talk that thing wey you dey talk. We know say everything be. We know say everything be, but don't see, bro, bro, see, mo find another way. No be to sell my car. Mo find another way gather this money. No be to sell my car, bro. We can put head together to know how we can raise money, but not you saying that somebody should just sell car wey never even reach 1 month, guy. See wetin you dey talk, spiritual. See wetin you dey talk this thing. Do you know how far they have gone? Do you know when they started? See, I know investor wey before I know you. Do you know how many years ago? Just say my mind, bro, guy. Me, I dey think as a human being. You dey think as a, allow him to decide. Allow him to decide. No dey put mouth for am. Do you have a tire? Do you have a tire? He dey talk. Abeg, wait, jare. If na you, you go sell your car. No dey touch me, abeg. As a human being wey you be, make I see. Follow me talk. If na you, you go sell am. Baba, this one I don do for investor. Do you know how they? I put investor for my house. Me and investor live for the same house. Before God bless this guy, I dey feed am. Boss, I understand. You don't know to tell me something. I talk to am as brother, person wey we don chop from the same plate, we don dey the same house, we hustle together. But boss, I say you no go fit sell your car. I dey talk to am as brother to brother. But I'm just, so if he dies now, if he dies now, as a human being, I just dey talk. Like I dey follow you dey talk now. As all of us we be young guy, like if na you, you go fit do am. If na you, I know say you no go do am. You know how many years wey e take am? Baba, no dey talk this thing wey dey talk now. Wetin be wrong? No dey talk this thing. No dey talk this thing. You are making me to shout. Look at, you are stressing him. What is that? You are making me to shout. Na hospital we wan go like this. You are making me to shout. I don talk to am as brother. Make you understand me. No dey spoil me. If you no wan give the car, if you no wan give the car, you know say if I get this motor too, wetin be one wey I no go sell for your health? Wetin be one? But this thing na my first car, bro. How you expect me make I sell my first car, bro? You reason am na. Investor. Baba, you can, Baba. Bro, no dey tell me that thing. No dey talk that thing for my ear. No dey talk. You dey vex me. No dey tell me that kind thing. Which one be say make I sell my car? Which kind talk be that one? The same God wey provide this one go still provide another one. Don't you go, can't you? Don't, bro, no dey tell me that thing for my ear. You no get faith. You no get faith. No dey tell me that thing for my ear. No, let's save a life first. Yeah, we fit go bank go borrow money o. Understand? We fit go bank go borrow money. You know, you know. No complete. You think I never go bank? Bank no dey give shishi. You think I never go bank? Wetin I get, wey I go use do collateral for bank? Boss, I wan make. But calm down, mo find another way. Calm down, mo find another way. No be to sell my motor na. You, I no like this kind thing na. Which kind talk be this one? Investor. Investor, na my kidney we dey talk about. Bro, let's look for another way. Give me my result. Give me my result. Enter motor, mo dey go hospital first. Na my kidney we dey talk about. Bro, mo dey go hospital first. Na my kidney we dey talk about. Let's go to the hospital, bro. No dey cry. Are you going to hospital without the money or what? And you are talking about that we need this money as urgent as it is. Investor, I wan stand up talk this thing. Small small. But nothing go happen to you. Understand? You go hospital, but I meet you. Let's just be. I meet you 2007, 2018, abi 2019. Na 2019. I meet you 2019. No be today now. Me and you dey together. See, I know wetin we don pass through. I know wetin we don. You know wetin I don pass through. Which kind temptation be? Why e go be this time? Why must it be this time? Normally, 6 million naira for Spider, normal. Why must it be this time, Bob? Why e go be this time? 10 million naira, normal. I pass am. Devil just find the period wey I do business, wey money finish, come carry this one come. Na so, na so. If only say me don get property, say I don get land, I go tell you say mo sell the land. Investor, no dey talk this thing. If you say you no dey sell, this thing go hard. Let's go. Order Uber for me or Bolt. Bob, enter motor na. Wetin dey do you na, Bob? No worry, no worry. See, please, I no go like this way. This way you dey do, this way you dey do no make sense. This way you dey, me and Bob, we don talk. No dey do this way you dey do. No dey do this way you dey do. Order Bolt, order Bolt. This no dey do this thing. Bob, enter motor. Enter motor. Mo reach hospital first na first. Mo reach hospital first. If you no dey decide here, if you no understand wetin I dey go through, if you no fit decide here, leave am. I don dey book Bolt. If you no fit decide here, if you know wetin we don go through in this life, you understand wetin me I dey pass through now, you no fit decide here, leave am. I no fit force you. I no fit, na my health, I go handle am. This thing hard o. Anything wey happen, e dey God hand. This thing, you know say this thing hard. Boss, abeg, mo dey enter inside first. Mo help you. The boat, I go. So you wan take help na to carry am go inside now? Mo we dey go. Person wey wan go hospital na to carry am go inside, wan take help am. Mo we dey go now, abeg. We dey. Na when person go first hear. Na man you be. For me, the idea no, you no too soft, but na man you be. Na you know wetin go be this time. Why must it be this time? Why this time? Yeah, man, be strong, bro. Be strong. Nothing go do you. Even if the same God that kept you alive till now will still preserve you. No worry, small, small. Small, small. Abeg, just come. Put your hand, mo dey go. The same God that saved him till now, the same God that saved Bob, that saved John, will also save him. Bro, it's okay. No wahala. Mo dey go small, small, abeg. Understand? Investor, no one, you try. Normal, normal, you try. Wait first now. Jesus Christ, abeg, abeg, bros, take am easy. Take am easy. You know say this thing dey very, very difficult for me to do. E dey very difficult for me to do. Oh! That's what I believe. Mo dey go, mo dey go. Mo dey go. Abeg, wait, make pass. Make you dey pass. I no go dey, I no go dey, no be because of car. This na head, e get as e be. Abeg, no dey block us na. See, you no dey stand for long. Eh, you no dey stand for long. See, see him eye, everywhere don turn red. See, I Baba, no worry, no worry. Eh? This na my first car be this. Give me, make I know. I don lose strength. Baba, are you? God, I no dey. This you give you. I don give you. Guy, you sold your car. Investor, you give us. You sold your car for your guy. Man, just man, where the papers? The papers dey there. Everything dey for car. Your first car. But no wahala. We understand. I understand how the thing be. I understand. It's not easy, guy. I understand. E no easy, bro. You try, but no wahala. Na your man. If you do everything, anything for am. Hey, come. That. Call the man. Make dem come carry the car. The papers dey. You go fit drive me back? Sure, sure, boss. Go hospital. All right. Investor, try. Investor, try. You try, bro. Abeg, help am open this thing. Investor, no wahala, abeg. You don try. You be man. I suppose, wetin you suppose do na your man be this. Abeg, open small, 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 small. Enter. Don't worry, move na enter. God wey give you this car will still give you another one. Abeg. Boss, try small, small. Small, small. Baba, you get man, you get man. Baba, you get man. You get man, you get man. Abeg, collect. You get man. Abeg, abeg, collect, collect, collect. You get man. You get man. I am now the latest car owner. You get man. You have sold the car to me. 6 million. Hey! Guy, guy, which kind? This thing na life and death. No, see, guy, I no dey like this kind thing. This thing no funny. No vex, no. Guy, this thing never, you no funny. No, no. You no funny, bro. You no funny, bro. This thing na life and death. They dey use life dey take play. Wallahi, wallahi. I know say, I know say no dey use head take play. But you no believe am. I know say no use head take play. But na now I know say this thing na don dey vex me. Guy, this thing don dey vex me. Calm down. Guy, give me my key, abeg. Investor, calm down. Calm down now. Calm down. Which car again? Come. Which car again? But the camera no dey side dey away. But wait now. But leave me first. Leave me first. Leave me. You no know say I follow this. Leave me. Sorry now, Baba, this guy na better friend. Because I don see person wey dey suffer for this side. Know wetin dey pass through before they gather money. Fly am outside country. Nice one. Investor comedies. Enter, enter. Enter, enter. When they use it, play with me. But leave me, abeg. Guy, give me my key, abeg. Investor say. Guy, give me my key. He say, give me my key. My best mate, my best mate. I wan give am my best mate. Na now I confirm am. I just dey with am say make no be wetin I tell you. Even this mumu wey dey follow you shout, he know about am. This idiot. Yes. Oh, he know about am. Oh, all the thing wey you dey do na make I no make. He know where you be. They no born them for well. They no born that them for well. You no fit. Jesus. I dey strong. Okay, they go, okay, okay, okay. Okay, okay, okay. If I bring me that wine, abeg.